los txog yus tsev mas kaj siab tshaj. Apple twb loj loj. Pom cov txiv apple no, cov no cov qab na. Kuv tsij muab koj li tshuaj tsuag ntxiv os thiaj tau noj. Xyoo no peb twb tsuag tshuaj rau nkaus li tsis muaj kab noj tej zaum yuav tau noj na. Txiv ntau kawg li lawm. Txog yus vaj yus tsev mas kaj siab tshaj. Xob phias no twb txi txi lawm thiab os, xob phias no.